Ki Aotearoa nei, e hiahia ana tātou kia noho haumaru, kia noho hauora, kia noho harikoa hoki ngā tamariki katoa. Ka mātai a Aroturuki Tamariki mēnā kei te manaakitia ngā tamariki pēnā i a koe, waihoki mēnā kei a rātou ngā mea katoa e tika ana. Ka kohikohi rātou i ngā mōhiohio mai i ngā tangata e manaaki tamariki ana, arā, ngā whānau, ngā kaimahi pāpori, ngā kaiako, ngā kaitiaki, me ngā tangata katoa e tautoko ana i a koe. Ko te mea nui, ka whakarongo rātou ki a koe. Kei te hiahia rātou ki te rongo kōrero mō te kounga o te manaakitia o ngā āhuatanga papai me ngā āhutanga kāore i te tino papai. Ka rāhuitia ngā kōrero māu, māna kei te māharahara rātou ki tō haumarutanga, me te haumarutanga o tētahi atu rānei. He mea whai mana ō kōrero me ō kare ā-roto. He mea whai mana ō whakaaro me ō whīra hei āwhina i ngā tamariki haere ake nei. Mutu rawa te whakarongo ki a koe, ki ngā tamariki huri noa me ngā tangata e manaaki tamariki ana. Ka tuhi rātou i te tai ripoata. Ki tā te ripoata mahi he āwhina i ngā tangata o te kāwanatanga me ngā hapori kia mōhio ai rātou ki ngā āhuatanga papai, ki ngā āhuatanga me panoni kia noho haumaru, kia noho hauora, kia noho harikoa hoki ngā tamariki haere ake nei.